qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog nrog kuv yog Hum Xeeb na, hnub no yog lub 11 hli ntuj vas thib 26. Zoo siab kuv yuav los mus teb ib lo lus noog. Lo lus noog no mas nco qab nyob rau xyoo 1994 ntawd na, kuv los mus saib tsev ces kuv niam thiab cov tij laug lawv ua ib pluas mov noj ua ke zoo siab. Tos txais kuv ces lawv caw tag nrho tej niam tej txiv thiab tej kwv tej tij, tej neej tej tsa tuaj mus koom, thiab lawv cawm tej nom tej tswv tuaj mus koom ces muab yawg nom Pob Thawj na, yawg los zaum ze ntawm kuv ces yawg txawm nug kuv hais tias, yog vim li cas wb thiaj khiav tuaj mus rau Thaib teb? Thaum ntawd mas kuj ua rau kuv yoob tsis pom qab tias yuav teb li cas vim tej kev khiav tuaj no mas nws kuj tsis yog hais tias yog tim ib qho xwb, tiam sis nws tim ob peb yam nyob rau hauv. Ces zoo rau qhov tom thawj kuv yog tij laug yawg ho nyob ze ntawd ces yawg thiaj li pab kuv teb tias twb yog tim cov nais khu lawv cem ne, lawv cem muaj ib tag kis lawv ua zaub mov noj ces lawv hauj lwm ntau lawv tsis nco qab qee rau cov nais khu ces tias nais khu muab yawg nais khu cem tias qhaub mas kev mab, tias mov aub no tag no ces ua rau lawv puas siab puas ntsws ces lawv thiaj li khiav tuaj lawm. Ces hnub no thaum ntawd ces yeej muaj me ntsis li ntawd na, peb yeej muaj ntsis teeb meem li ntawd thiab, tab sis mas nws tsis yog ib nqe ntawd xwb, nws muaj ob peb nqe nyob rau hauv ces hnub no kuv yuav los mus teb cov nqe lus ntawd raws li nram qab no. Peb zaj no ces yog yuav muab piav ces nws yeej ntev, tiam sis cia kuv muab hais luv luv ua tsib nqe li no. Nqe ib ntawm no ces nej yeej paub tias tom qab lub teb chaws swb tsov swb rog ces tej neeg noj tsis tau nyob tsis tau ces tej neeg khiav tawm teb chaws tuaj mus. Ces dua li ntawd tshuav ib co ces yog cov tias yus tej neeg yus hlub yus tshua los yog tej neeg txheeb neeg ze, tej neeg zej neeg zos khiav tuaj, ces yus ua rau yus noj tsis qab pw tsis tsaug ces thiaj yuav tsum tau khiav tuaj. Peb cov no mas yeej tseem nyob hauv lub teb chaws tom qab 75, tiam sis yim poob rau qe hais tias tej neeg txheeb neeg ze, tej neeg yus hlub yus tshua thiab tej neeg nyob puag ncig yus ntawd khiav tuaj ces ua rau yus puas siab puas ntsws. Kuv nco qab xyoo ntawd ces peb tab tom tshais pem Pha La mus los rau ntawm Phu Khu thiab ces peb, thaum ntawd kuv txiv thiab peb ob peb yawg, peb taug txoj kev lej 13 ntawd no tuaj pem Pha La mus tuaj mus rau ntawm Phu Khu ntawd ces dhau plaws lub zos Phoj Keev Me nce rau sab ntawd ces kuv txiv tseem nroo ib los rau peb cov hluas hais tias, cov hluas tsis paub tias lub teb chaws no ua yuj yees xyov yuav zoo rau tog twg, luag tej khiav tuaj lawm nchuav ntws. Nej cov hluas na nej tsis tau muaj cuab muaj yig, ntshe nej yuav tau nrog luag khiav thiab vim tsam lwm hnub tsis paub yuav zoo rau tog twg. Yog qhov no ces ntxab ntxawm qhov peb cov hluas ces peb yeej twb npaj hais tias peb yuav khiav thiab no ces thiaj ua rau peb txiav txim siab tias peb yuav tau khiav. Qhov no yog nqe ib. Nqe ob ces yog qhov tias peb ib tug kws qhia ntawv, nws nrog peb qhia ntawv thaum hoob ib txog ntua hoob plaub, nws nrog peb noj ua ke nyob ua ke, peb yeej muaj kev sib hlub sib tshua, peb ncawg nws heev. Ces txog rau xyoo 1980 ntawd ces yawg txawm cia li khiav tuaj lawm na. Ces thaum no peb lub ncauj tsis hais tiam sis lub siab yeej hais tias ntshe muaj ib hnub yuav tau khiav raws yawg qab. Ces qhov no ces yog nqe thib ob. Nqe peb ces yog lub sij hawm ntawd peb tuaj mus kawm ntawv nyob rau roob nyuj qus na, peb tuaj kawm ntawv rau roob nyuj qus ces peb tuaj poob tau ib co phooj ywg, cov neej tsa Hmoob Thoj nyob tom zos kev Phuaj Khom Me, tsis yeej paub. Ces lawv mas lawv muaj cov neeg txheeb neeg ze, lawv yeej paub hais tias kev noj kev nyob teb chaws Amelikas no zoo li cas. Ces lawv mas lawv niaj hnub nroo txoj kev yuav khiav tuaj. Ces lub sij hawm ntawd ces tom thawj qhov kuv ho muaj kev phooj ywg nrog ib tug ntxhais, yog tus ntxhais Hmoob Thoj no mas yeej nrog peb kawm ntawv ua ke thiab ces peb muaj kev sib ncawg thiab na, ces nws hais tias nws yuav khiav tuaj no ces thaum ntawd ces yog tias lawv khiav tuaj no ntshe yuav nyob kho siab zim, ntshe yuav laj nyob thiab lawm, thiaj li xav tias yuav tau nrog lawv khiav tuaj. Tam sim no hauv tsis muaj, thaum peb sib yaum sib yaum peb khiav tuaj lawm, coj tsis tau lawv tuaj. Ces nqe no yog nqe peb. Nqe plaub ntawm no ces yog lub sij hawm ntawd peb pawg no na, peb Nuj no yog Nuj ua zaub mov rau peb rau tag nrho no, sawv daws noj tag kis ntawd. Ces hauj lwm ntau thiab peb tsis nco qab ces peb tseem tsis nco qab qee mov rau cov nais khu, cov nais khu lawv npau taws, lawv muaj ib tug nais khu tseem cem ข้าวหมากินหมด, ces mov aub noj tag. Ces lo lus no ua rau peb ntsawv siab ntsawv ntsws, muaj kev tu siab, ces peb thiaj li txiav txim siab tias yog nyob los ntshe yuav tsis muaj kev zoo lawm, ntshe yuav tau nrhiav kev tshais mus rau lwm qhov. Nqe tsib ntawm no ces yog yuav muab hais ces yog nqe tseem ceeb dua ntais. Zaj no mas yog yuav muab hais ces zoo li tsis txaus ntseeg tiam sis nws yog ib qho ua li luag tej laus tias yog lub ntuj lub teb ua los yog muaj kev muaj ntsuj plig tshoob yus siab yus ntsws. Muaj ib zaug kuv nco peb los mus pem tsev, peb yuav los mus ev khoom noj khoom haus. Ces peb los txog tsev ces kuj tsis tshua muaj zaub muaj mov tej yam yuav zoo nqa tuaj mus noj thiab ces kuv yawg tij laug yawg xov tau ib lub vaj nas, yawg xov yawg ib lub txhab ces yawg hais tias yawg twb ntaus ib ob zaug lawm tiam sis mas tseem tshuav nas thiab kom peb tuaj mus ntaus seb puas tau tus puav nas nqa coj tuaj mus noj. No ces thaum ntawd kuv thiab kuv yawg tij laug thiab kuv ob yawg kwv thiab peb txawm npaj xawb sim nqa ris qam thiab tuaj mus pw nram daim teb ntawd. Daim teb ntawd mas nyob rau sab pub nram teb pob tsuas nram hais tias teb nyauv no, nyob ze rau sab Phom Xab Neeb tim kev fais phaj lawv zos sab tid. Ces peb tuaj mus txog nram lub txhab ntawd ces muab xyuas ces zoo li kuj tseem muaj nas noj noj tej txhais pob kws dawb vog thiab ces peb thiaj tuaj mus pw. Peb tsis pw hauv lub txhab tiam sis peb tuaj mus pw rau ib qho nyuag ntug nyob rau nram ib qho ntug kwj ha. Daim teb mas nyob ntawm ib qho nyuag ntug kwj ha ces muaj ib qho tiaj suab puam ces yawg cog taub cog kab tsib rau nrad ces peb txawm tuaj mus pw nram cua nrig saib saum tub ntug. Ces peb pw hmo ntawd kwv yees li 8 moos 9 moos ntawd ces ua cas txawm pom ib lub ya hnub qub, lawv tej laus tias hnub qub nyeg no na, kuv kuj tsis paub tias hnub qub nyeg no yog dab tsi thiab. Lub sij hawm ntawd ces ya sab tim Thaib tuaj dua pem zoo li pem Suav teb dua pem lawm. Ces peb xav tias hnub, tej laus tias hnub qub nyeg, ntshe lub ntawd hnub qub nyeg. Kuj xav li ntawd xwb tiam sis tom qab li 20 tawm nas this ces rov qab ya ib lub dua thiab. Ces thaum ya ib lub ob lub peb lub ces ua rau kuv xav ntau yam lawm, kuv xav tias o, ntshe yuav tsis yog hnub qub nyeg li tej laus hais lawm, nws yuav tsum yog muaj ib haiv neeg twg luag muaj kev vaj meej, luag muaj txuj ci hlob es luag ya saum nruab ntug xwb na. Ces kuv tseem xav ntau tsav ntau yam, kuv xav tias yus kuj yog ib tug tib neeg muaj siab muaj ntsws li luag thiab ua cas yus yuav tuaj pw ntawm hav zoov no hnov nyuag kab nyuag ntsaum nyuag nas nyuag noog quaj, yuav tuaj pw tid no tsis hais no saum nqaij tawv thiab no siab no ntsws li no tsis tsim nyog lawm na. Tsam no ntshe luag teb chaws vam meej luag muaj kev hlub kev sov siab nrog txij nrog nkawm nrog phooj nrog ywg, luag noj tsau haus qaug, tsis tsim nyog yus yuav tuaj pw li no no. Thaum no kuv xav ntau tsav ntau yam hmo ntawd na kuv ua rau kuv cia li pw tsis tsaug zog. Ces tom qab no thiaj mam paub tau hais tias qhov lub hnub qub nyeg ya ntawd na nws yog xais kas npis Thaib ya mus rau Taiwan xwb na. Ces qhov no ces yeej yog li qhov yus xav thaum ntawd yog luag teb chaws kev vam meej luag txuj ci hlob luag ya xwb na. Ces qhov no ces yog ib qho tshoob hauv kuv lub siab tob tob ua rau kuv thiaj txiav txim siab tias yuav tsum tau tawm mus nrhiav kev vam meej. Ces qhov kev peb tuaj no ces yog qhov xub xub chiv ces yog kuv chiv tuaj mus li no ces kuv txhais tau tias kuv yeej yog tus chiv peb qhov kev khiav no tuaj thiab no mas.